Аилахәыра Черкизова Урыстәыла хкы рацәала акәацлыхи аҟашәеилаҵеи ҭзыжьуа иреиҳаӡоу наплак дуқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аалыҵ аларҵәара бзиа амоуп Урыстәыла еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Анаплак аусура амҽхак рҭбаауа уи ахаҭарнакцәа азыхиоуп ҳтәыла аџьармыкьаҿы раалыҵ ацәыргара. Это не первая наша организованная Туртестом в России бизнес-миссия в Республику Абхазия. Наверное, те, кто следит за нашей деятельностью, замечают, что мы стараемся активно в Абхазию привозить наши российские компании. Рынок Абхазии нам интересен. Мы видим, что на абхазском рынке еще есть ниши, где наши российские производители могли бы предложить свои компетенции. Аилахәыра аусзуҩцәа инарҭбаан иазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы зхаҭабзиара ҳараку раалыҵ еиԥҟьарада аҭыжьреи уи аларҵәареи шымҩаԥысуа атәы. Иазгәаҭан иара убас лассы-лассы аахәаҩцәа ирыдыргало аалыҵ ахкы аҽшарҭбаауа. Компания вертикально интегрированная структура. Мы имеем свое производство, земли порядка 140 тысяч гектар, на которых выращиваем зерно, имеем свои комбикормовые заводы и всю линейку мясной продукции. Мы производим мясо птицы порядка 550 тысяч тонн. На сегодняшний день это 200 тысяч тонн свинины в год в виде полуфабрикатов и кусков и около 190 тысяч тонн колбасных изделий. В этом году компания вышла на рынок с продукцией индейки. Это совершенно новое направление для компании. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аикәшара бзиа змоу аалыҵ ҳтәыла аџьармыкьаҿы ацәыргаразы аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәеи аилахәыра ахаҭарнакцәеи аимадара рыбжьаҵара хықәкыс ишрымоу. Компаниа Черкизова захьӡу еицырдыруа компаниоуп, алыхра иаҟарҵо рацәаӡоуп, зқьи инреиҳаны ахкқәа. Аԥсуа џьармыкьаҿы макьана ицәырымҵыцт. Иааргақәоит, аха ишиашоу аконтактқәа рымаӡам. Ҳашҟа изааз аимадара рыбжьаларатәы. Ахәаахәҭраҿы иҟоу аус зуа ҳаҷкәынцәа, ҳнаплакқәа, дареи еибаҳардыррацы, еимадахарц, наҟ-наҟ еицәажәарц. Аилахәыра Черкизова анапхгара агәыӷра рымоуп аԥхьаҟа алҵшәа бзиа аазырԥшыша аимадара абжьаҵара алыршахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Мы сюда с этими.